Merhaba arkadaşlar. Bugün size kağıttan uçak yapışını öğrettiğim. En başta şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle. Sonra daha ince yapıyoruz. Sonra daha ince yapıyoruz. Şöyle bir hal oluyor. Daha ince yapıyoruz şimdi de. Bu daha ince yaptığım şimdidir yani arkadaşlar. Yani 2-3 kere aynı. Şöyle bir görüntü alıyor. Sonra kapatın o kısmı. Böyle bir kapatış. Sonra böyle sertleştirin. Şöyle arkadan sert yapın böyle. Sonra böyle uçağınız süzülür. Bay bay.